Jotono no dibor kaham, dibor kaham bo hwnjak maya kho tabuk 11:50 hai baji tongo, tamni phung kaham. Obo haino tini phungni 7ta ni somoio, 7ta ni tamani jorao ang phung aisiri siri bachainai brush khaite khaite dukano thangmani kisasa breakfast khlainai hinwi nai. A jorao no tini khoroksa newspaper rinai, bo thik o kisasa swkang newspaper a jaga ri kwlangnai thangdrop. Hinkhe no a jagani je dukan malik bo a newspaper no bo pori tong tongo. To ang to sal brum brum ang newspaper rok porijakya ba. Hinkhe tini hinkhe nai dukan thangphuru nukha dukan jeta malik no pori tongmani Protibadi Kolom. Omo haini kaisa newspaper. To a jaga o swijak tongo je bwskangni board ni exam, je class 12 tei class 10 rokni board ni exam. A board ni exam o jodino Kokborok bhasha, chini Kokborok language, a bhashano jodino exam ni khatao Roman script bai swikha hinkhe je swinai bini mungwi FIR khlaijaknai hinwi nai. To ang abo nukma logi logi no ang ani mobile bai ang photo bui nakha, karon obo belai no kha sajaknai hinwi, belai no kha yokjaknai chini bagwi. Chwng bisi brum brum no chwng 19 January hinkhe chwng Kokborok sal hinwi nai chwng palaio. A bosor, a salono chwng, bosorni a salono chwng chini rajyo bai chini Tripura haste bai chwng Kokborok bhashano andolon khlaijakmang, khlaijakmang, khlaijakmang a sal hai 19 January, 19 ni January sal haiono rajyoni bhashao Kokborok bhashabo gosijago hinwi chwng palaio. Phiyaba chwng omo hai khe chwng palai tong phano, tinini hai jorao tabuk 2024 wng tong tongo. Tini 2024 ni hai jorao phano chwng chini muchungtwi chwng khlai maya chwng. Script ni bagwi chwng tabukbo chini andolon payakho, chini choba payakho. Bosor brum brum no chwng khlainani nango. Phiya tinini hai jorao omo hai newspaper o nugwi nai belai no bwkha sao. Tini omo bo uansuknani jaga thangjago. Tini a jeta newspaper jeta Protibadi jeta Kolom hinwi tong tongmani. Naikhe abo bini personal opinion bai swi, naikhe rajyoni jeta sorkar borok da adesh ri. Obo bo swngtai. Tini nai naidi, jodino bwskangni exam o, bwskangni board ni exam o jodino, bwskangni board ni exam o jodino je ei je chini Tiprasa student rok, chini class 12 tai class 10 rok jodino borok Kokborok examination ni dino jodino borok Roman script bai swikha hinkhe borokni mungwi FIR khlaijaknai hinwi nai. Roman script bai swimani chini le tamo chaya tongkha ba? Roman script bai chwng answer khlaimani chini tamo chaya tongkha? Abo chini kotor oprad, abo chini crime. Tamo se crime khaikha chwng? Roman script bai swimani abono crime, abono chaya. Chwng bhasha bai kwbangma bosor chwng rajniti khlaijagwi tong tongo chwng. Bhashano twi chwng rajniti khlaijagwi chwng tola khilaijak tong tongo. Chwng saimano chwng chini jodino chwng sinijaknani, chwng bongso o sinijaknani, jatini sinijaknani hinkhe asol main khe bhasha, kok, kanmung chumung. Chwng obo hinwi salaio. Kintu bar jodino chwng omo hai jorao chwng chini bhashano chwng kuchuk tisanani hinwi nai tong tong phano se chwng Examination se chwng script bai jeta chwng muchungmani script bai chwng ma swiya hinkhe abo tamo, tamo unnoyon khaimani kwlaikha ba abo? Aboni bagwino ang chini hasteni Tiprasa rokno jotono ang koinai. Rajniti ni ungkulok chwng khaphrum phano chwng bhasani ungkulok jodino chwng, chwngno jodino omo hai khe thwngkha hinkhe chwng jotto Tiprasa chwng ek wngnani nangnai. Rajniti khlai phano rajniti khlai di, ang kebono badda khlaiya, norokni je hamjakmani norok khlai di. Phiyaba jodino omo hai khe bhasani khe, bhasani jodino bhasa bai thwngkha hinkhe omo hai khe jodino sikiri sok hai khe chwng jotto Tiprasa je tongmani oboni birodhi chwng bachanani nangnai. Omsokno sanai ang, ang yak koknwi khe ang Tipra hasteni joto thwngkwrwngno ang khulumjao. Please, chwng omoni birodhe chwng andolon khlaina nangnai, kubui tamo chwng cherwi ma nainai. Jodino obo kubui kubuino sorkarno omo hai khe adesh rwi jodino newspaper swikha hinkhe chwng moni khetrwi chwng kotor khe chwng jotto Tiprasa somogro chwng oboni khetrwi chwng andolon khlaina nangnai. Paithago jotono khulumbaikha, kha khaio norok, chwng joto, jodino obono chwng, chini okrarok obono share nainani wngthun. Hambai tei khulumbaikha jotono.